Bék tadeungoe gah bak Hanafi jeuet boh yum. Yum peue jeuet boh bak Hanafi, keu yum breueh, yum tatawa keu Teungku. Peue tatawa keu Hanafi, peuet macam. Jemaah yang terhormat, fitrah salah satu daripada juga diberi nama dengan zakatul fitri. Yang pertama, dia nama zakat, satu makna. Yang kedua, diikat dengan fitri karena dia mengikat dengan waktu dan tempat. Karena hana payah bayeue zakeuet di ujong kon puasa. Hanya keunong zakeuet di ujong Ramadan dan pelaksanaan pengeluaran dan penggunaannya adalah di ujong Ramadan, sehingga adalah jih hubungan manusia dengan manusia bak na, hubungan manusia dengan Allah karena ka neuyue ka ipeubuet, óh ka lheueh neuyue peubuet lé Allah Taala kon bi zakeuet untông keu Tuhan. Allah neuyue mantong tabi zakeuet lé gata hai hamba lôn, teutapi zakeuet nyang lôn yue bi kon keu lôn, pakri cit tajok keu hamba lôn nyang laén. Gata nyang keunong zakeuet fitrah ureuëng kaya. Ureuëng nyang teurimong zakeuet fitrah kon ureuëng kaya, kadang-kadang ureuëng miskin. Meunyoe meunan ngon wab kaya gata sama dengan ureuëng laén juga turut mengurangi penderitaan. Ngon wab seunang gata ureuëng laén kureueng bacut keususahan. Inilah nyang kira-kira seakan-akan atra lôn nyang lôn keubah lam jaroe droe kheueh jok bacut keu ureuëng laén zakeuet nyang menyangkut dengan fitrah. Maka layak sekali juga diikat, yaitu aqimis shalah wa atuz zakah. Jemaah yang terhormat, zakeuet fitrah merupakan salah satu daripada hal nyang wajib. Takaran nyang geupeugét dan tabaca di dalam tulisan, yaitu wajib zakeuet fitrah neupeugah lé baginda Nabi ukuran jih sa'an. Wajib zakeuet fitrah adalah sa'an. Itu takaran. Jeuneh keunong zakeuet fitrah ini bervariasi. Mengingat isi Quran na dua macam. Kalam baginda Nabi na dua macam, na nyang qat'i, na nyang kira-kira kon qat'i nangku. Artinya, na nyang ayat nyang makna jih hana pat peugét-peugét peumikiran, hana pat tamong peumikiran masukan, tapi lagée droe jih geukheun ayat qat'i, na ayat nyang kira-kira jih meunoe sang meudeh sang. Bak ayat nyang sang-sang meunoe sang-sang meudeh, nyoe hinoe teumpat tamong kira-kira memberi makna nyang geuistilah lam geutanyoe meurunoe, yaitu ijtihad hasil daripada mujtahid. Maka dengan karena nyan, di dalam menentukan jeuneh zakeuet fitrah, karena baginda Nabi na dua lhée macam nyang na meututoe, maka lé ureuëng nyang memberi makna tutoe baginda Nabi. Karena baginda Nabi na meututoe dengan saboh kata-kata nyang hana pasti tahkok, tetapi adalah makna jih sa'an meututoe Nabi, saboh sa'. Padit saboh sa' 1 kilo, padit saboh sa' 2 kilo, padit saboh sa' 3 kilo, bahasa-bahasa ngambang. Lalu lahirlah kira-kira menganalisa. Di dalam membayar zakat, sebahagian daripada ahli nyang hak mengerti bahasa dalam bahasa zakeuet, kalam Allah dan tutoe Nabi, teuntée nyang ahli menguasai ureuëng nyang cukup alat. Ureuëng nyang hana cukup alat untuk menguasai, teutap taikuti mantong lagée nyang ka lheueh geukuasai lé ureuëng kuasai. Geutanyoe han ék tameungerti bahasa nyan. Taikuti mantong adalah peue tanyoe ureuëng nyang meungerti bahasa nyan nangko. Bila sidroe dokto jimeungerti bahasa tulisan, nyoe nan ubat keunoe sakét, meunyoe nyoe nan jih ubat sakét ulée. Meunyoe nyoe nan jih ubat sakét pruet, geutanyoe nyang hana tateupeue nyan nan keunan peureulée ikuti mantong peue tanyoe dokto nangko. Keutimbang deungon tabaca mantong nan ubat, talakée bloe, padahai tulisan nyan keu ubat sakét ulée, watée tajak bloe jeuet keu ubat sakét pruet nangko. Takheun teuk hana göt ubat han puléh. Salah nangko. Pakri cit lé geutanyoe mantong nyoe nan ubat keupeue? Geukheun lé ureuëng kheun. Periksa. Meunyoe jinoe agak sedikit mudah nangko. Meunyoe ilée agak bacut payah. Nama obat nyang kana tersebut itu jareueng dengan bahasa geutanyoe, ngon bahasa droe nangko. Maka sama dengan nyang leubeh menguasai nyan nan keunoe manfaat, nyan dokto nangko. Tapi jinoe adalah juga hasil doktor ka dikembangkan. Kalimat nyang nama ubat dengan nama tersebut, tapeucok HP, tabuka tulisan nyang na, tadeungon, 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 itu ubat nyoe faedah jih u pulen. Nyoe kon doktor peugah nangku, HP peuteubiet nangku. Tetapi atra nyang ka na di sinan, itulah analisa ureuëng teuga. Karenanya, peue atra tabi keu zakeuet fitrah. Karena Nabi na meudua lhée macam nyang meututoe. Di antara tutoe Nabi, zakeuet fitrah wajéb adalah min, min neupeuphon lé Nabi, dari rutabin, min tamarin, min zabibin, min sya'irin, bahasa Nabi. Artinya, peuet macam sagai. Laén bak nyan hana meucukot. Bak teumpat nyang laén na nyang meucukot lom, dari peuet macam na teumasok lagée barang min tu'min yuftah. Na tu'min dan na min aqitin. Maka dengan karena na bervariasi, na dua lhée macam bahasa baginda Nabi, lé maséng-maséng mujtahid, lé maséng-maséng ureuëng nyang ahli teupeue, geucok hase keusimpulan meunurot droeneuh. Meunurot daripada ureuëng nyang cok keusimpulan. Soe nyang cok keusimpulan? Teuntée ureuëng nyang ahli jeuet cok keusimpulan. Geutanyoe maklum nangku. Ureuëng nyang ahli jeuet cok keusimpulan nyang tadeungoe gah bak ureuëng awai, kon geutanyoe taakui gobnyan tukang jeuet. Karena untuk tateupeue droeneuh nyan jeuet cok keusimpulan, tanyoe han troh teuh. Lé ureuëng-ureuëng nyang seb syarat geuakui nyoe nyan ureuëng nyang ka meumeunui syarat adalah ka maklum bak geutanyoe. Nyang pertama adalah Hanafi, Maliki, Syafi'i, Ahmad bin Hambal. Peuet droe ureuëng nyoe lé ureuëng nyang ahli-ahli ka geuakui dan ka geupeugét penyelidikan, peuet droe ureuëng nyoe nyang ahli bahasa nyang gampang. Nyang laén kon hana ahli, han gét lumpang adak beutôi, teutapi meuputa bacut bak peugét peungeurtian. Tapi peuet droe ureuëng nyoe adalah lumpang, teupat, dan bahasa agak mudah dalam memberi pemberian. Maka geukheun teuk lé ureuëng kheun, peuganglah kita kepada satu daripada empat. Keumudian geutanyoe peue atra tacok, nyang ka na bak geutanyoe peue atra. Pedoman nyang neukeubah lé ureuëng keubah awai bak geutanyoe peue na, nyan tacok. Bak nanggroe nyang pedoman geukeubah lé ureuëng laén pedoman nyan, nyan geumumat. Pedoman nyang na bak nanggroe laén adalah nyan nyang na, nyan tamumat. Pedoman nyang na bak nanggroe droe teuh meunyoe na 20% nyang ék kuasai, 80 ék nangku. Umpama, Aceh dan Indonesia adalah geutanyoe peutunyok jih atra Syafi'i nangku. Paleng-paleng nyang ék kuasai adalah atra Syafi'i 20 nangku. 20% nyang ék nangku. Seleubihnya kureueng ék nangku. Lalu bak nanggroe nyang laén keuneubah nyang keubah atra Hanafi. Nyang ék kuasai atra Hanafi 20%, mungken nyang laén juga lagée tanyoe cit han peunoh. Bak daerah nyang laén kadang-kadang memang daerah nyan ureuëng nyan geukeubah kitab kira-kira Maliki, maka iéleumé ureuëng nyan Maliki, pakon. Gurée ilée ureuëng Hanafi, anté na murit ureuëng ahli Hanafi, anté geupeugét kitab geukeumbangkan kitab Hanafi. Lalu keumudian na aneuk didik santri-santri Hanafi nangku. Balek supaya tateupeue bak gob, pareksa inoe di Aceh nangku. Ureuëng Aceh, ulama-ulama Aceh bandum jih Syafi'i nangku. Sama dengan adalah santri pi santri Syafi'i. Kemudian di miyueb nyan juga harus Syafi'i nangku. Di miyueb nyan juga harus Syafi'i. Tatanyong padit persen nyang ék kuasai asoe mazhab Syafi'i. Ureuëng Aceh nangku. Niet that persen nangku. Meundadakan peukri, salang atra nyan sajan teuh han ék takuasai nangku. Keumudian apabila barang sajan han ék takuasai, kon salah bék lé tangieng barang laén, tatakot leubeh lom han ék takuasai nangku. Ilong beu-o lôn dong bak Syafi'i, bah lôn dong bak Hanafi. Hana salah nangku. Tetapi apakah memang sudah matang geutanyoe akui dan maksa jih ka abéh takuti kiban, kiban, kiban bak barang nyang teuneuk seutôt? Meunyoe ka ék takuasai, silakan. Meunyoe han ék, piôh ilée nangku. Maka di dalam zakeuet fitrah, Hanafi peuet macam, leubeh manyang jih. Meunyoe meunan geutanyoe Aceh han keunong lam bahasa Hanafi nangku. Karena geutanyoe kon tamarin, kon tamar, boh keurma tho, kon rutab, boh keurma udeb, kon syair dan kon zabib. Nyan na bak tanyoe arus tu'mun, bri. Meunyoe nan tabi nyang kon peuet macam nyoe, meunyoe di Hanafi neukira hana meumada keu zakeuet fitrah. Sudah. Kemudian, hanté troh bak Syafi'i. Droeneuh nyoe adalah tamah meumada dengan adalah makanan nyang yuqtatu bih. Makanan nyang jeuet keu makanan ureuëng pakék nyang terbanyak, Teungku. Nyang geukheun terbanyak adalah kon terbanyak yum. Nyang terbanyak, terbanyak ureuëng pakék. Sang lam kitab meunan geutuléh. Ureuëng nyang umum ureuëng pakék makanan yuqtatu bih. Makanan nyang umum ureuëng pakék. Umum ureuëng pakék, le ureuëng pakék nyan. Kon barang nyang leubeh tinggi, yaitu barang nyang yum meuhai. Takeudi umpama jih boh anggor ngon breueh meuhai anggor, Teungku. Apakah nyan takira nyang paleng gét tabi, Teungku? Meunyoe bak Syafi'i hana, Teungku. Pakri cit di ureuëng nyoe adalah nyang banyak ureuëng pakék. Nyang banyak ureuëng pakék di Aceh breueh. Meunyoe nan keu zakeuet fitrah pih bi breueh. Kareuna pakon meunan kitab nyang ka keubah di Aceh dan meunan Teungku nyang tukang peurunoe atra nyang na di Aceh, Teungku. Salah nanggroe laén? Han. Sudah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Apabila ka teujadi lagée nyoe, Teungku, dalam kira-kira Syafi'i geuyue bri adalah tu'mun, makanan. Dalam Syafi'i adalah la yajzi'u geukheun. Han meumada seurah qimah. Jok yum keu zakeuet fitrah, jok péng. Hana mé breueh keu zakeuet fitrah, Syafi'i han akui. La yajzi'u, Teungku. Jamaah yang terhormat, kalau demikian, menjelang sibuleuen teuk kan menghadapi dengan Ramadan, di ujong akan troh fitrah. Peue atra nyang tajok keu fitrah, yoh gohlom tapike peue atra tajok, sawa geutanyoe. Lôn ureuëng Syafi'i, ureuëng Syafi'i. Lôn ureuëng Hanafi, ureuëng Hanafi. Pakon takheun Syafi'i? Gurée ureuëng Syafi'i. Pakon takheun Syafi'i? Kitab-kitab Syafi'i. Pakon takheun Syafi'i? Aturan yang berlaku Syafi'i. Sama dengan kita orang Syafi'i. Kemudian apabila kitab nyang na di sinoe aturan Syafi'i, di dalam Syafi'i geutuléh, "La yajzi'ul qimah." Han meumada jok yum. Pakri cit harôh jok kira-kira jih beunda. Peue beunda nyang paleng le geutanyoe di Aceh? Breueh. Meunyoe nan, Syafi'i keu zakeuet fitrah barô geukheun ka aqimis shalah wa atuz zakah, bri breueh. Sudah. Bak nanggroe nyang kira-kira kon Syafi'i, ureuëng Hanafi, até geujok fitrah pakri, jeuet meunyoe kon rutabun, geujok tamarun, meunyoe kon tamar, geujok kira-kira sya'irin, meunyoe kon sya'ir, geujok kira-kira jih nyang menyangkut dengan zabib. Satu daripada empat dah geujok jeuet. Sudah. Kemudian ini adalah menentukan jenis peue atra nyang tabi keu zakeuet fitrah. Kesimpulan singkat, geutanyoe ureuëng Syafi'i bi keu zakeuet fitrah harôh makanan pokok. Peue atra makanan pokok? Makanan pokok adalah breueh. Meunyoe meunan makanan pokok breueh, harôh tabri keu zakeuet fitrah breueh. Pakon keu jeuet meunan? Kareuna ureuëng mandum jih pajoh bu. Meunyoe tajok kon breueh sama dengan walaupun leubeh nilai harga, tetapi han jeuet keu makanan pokok. Toh contoh, Teungku. Boh manok le i rumoh, Teungku. Keu eungkôt pajoh bu jareueng jeuet bak ureuëng geutanyoe, Teungku. Peubloe boh manok, bloe eungkôt masen, Teungku. Padahai adalah gizi jai that boh manok, Teungku, ngon eungkôt masen, Teungku. Kemudian adalah peubloe kaméng, bloe eungkôt, Teungku. Padahai saboh kaméng meunyoe tapajoh di na jih kira-kira jih meuteumé jih kira-kira geujroh. Untuk menambah dan untuk nu. Tapi karena tapajoh eungkôt, ubit bacut teuk, Teungku. Man pakon meunan? Meunan droe tanyoe, Teungku. Tateut boh manok hana mangat pajoh bu. Tapi eungkôt adak u masen pih cocok, Teungku. Meunyoe meunan, keu zakeuet fitrah peue tabri adalah breueh. Pakon ureuëng teurimong tajok nyan geupaké. Adapun bak mazhab Hanafi, laén pike eunteuk nyoe kiban. Meungingat nyan geupaké di ureuëng nyang ka tajok, maka deungon seundiri jih bak Syafi'i harôh jok breueh. Sudah aman. Padit bak Hanafi, bak Hanafi jeuet jok satu daripada lhée, satu daripada peuet. Jeuet tamar, jeuet rutab, jeuet syair, jeuet zabib, terserah. Keumudian bila bak geutanyoe Aceh tajok boh keurma keu takue fitrah niko. Lheueh tajok ho geumé lé ureuëng gasien niko. Neupajoh keubu corong hai theun niko. Keuneuk peugét keubu singoh beungoh raya sama na sakét pruet cit niko. Ulam nyang tajok boh zabib dan boh-boh laén boh syair leubeh lom hai theun. Meunyoe meunan, han jeuet tapeulaku lagée nyan keu geutanyoe niko. Ék salah nyan keu takue beutôi niko. Karena Hanafi nyan dasar dan bak nanggroe nyang pajoh nyan. Meunyoe meunan teulapeh lé niko. Nanggroe toh tinggai geutanyoe, nanggroe nyan pajoh makanan nyan dasarkan Hanafi nyan tajok. Nanggroe nyoe tinggai geutanyoe, peue atra makanan nyoe, nyoe tapakat jok. Keusimpulan, geutanyoe tinggai barokon bak nanggroe pajoh boh tamar, pajoh boh zabib, pajoh boh rutab, pajoh boh syair, bak nanggroe nyan tinggai barokon. Antai tamong buleuen Ramadhan bak ujong peue atra tabi keu zakét fitrah, atra nyan nanggroe. Antai tawoe keunoe u Aceh bék pakat yue bi zakét fitrah bak ureuëng Aceh yue boh nyoe niko. Harôh taboh keu zakét fitrah geutanyoe boh keurma, lôn tinggai deh 20 thon jéh jipakat boh niko. Nyoe hana bijak niko. Pakon geutanyoe tapakat boh boh keurma keu fitrah sidroe ureuëng laén ipajoh niko. Baik nyang menyangkut dengan makanan jasmani atau nyang menyangkut dengan makanan rohani niko. Makanan jasmani ranyoe niko, makanan rohani pakri. Na aliran ideh nanggroe laén, antai woe keunoe u Aceh bak pakat udeb aliran nyan niko. Lagée tabri pakat pajoh gandom bak ureuëng Aceh, payah taubah blang lé teumpat tanom padi niko. Man pakri cit, geutanyoe hai tapajoh lé breueh pakri, pajoh gandom sidroe niko. Pi bék jak pakat lam gampông, pakat tanom gandom lam blang bék lé padi niko. Nyoe sunggoh hana bijak niko. Pakri cit antai woe keunoe lagée hinoe niko. Antai tajak nanggroe jéh lagée hideh niko. Meunan atoran niko. Geutanyoe hinoe di Aceh, boh padit ilop mata uroe niko. Nan that buka puasa. Geutanyoe hinoe di Aceh, boh padit teubiet fajar, nan imsak. Meunyoe nan imsak kon kareuna poh 6, poh 5, buka puasa kon poh 7 kureueng 10, buka puasa ilop mata uroe. Sidroe ureuëng dalam penerbangan makri niko. Sidroe ureuëng dalam penerbangan, hinoe po barat niko. Meunyoe kira-kira hinoe poh 5 niko, sijeuem tapo teuk 2 jeuem paleng teuga ka buka puasa. Seudangkan teuteupeu ngon peusawat 2 jeuem u barat, paih poh 7 kureueng 10 mata uroe meutipék mantong teutangieng ngon peusawat. Jeuet buka puasa? Ha. Hai deh gampông kamoe poh 7 kureueng 10. Ya, miet neuk buka woe lom keunoe niko, jeuet niko. Tapi bak nanggroe nyan teutap preh, pajan teupreh, sehingga enteuk ka ilop mata uroe. Meunyoe meunan, geutanyoe jak u barat, treb buka puasa. Meunyoe ngon peusawat teuplueng niko. Na peureulée babagah buka puasa, plueng ibarat u timu niko. Aleuh pajoh sawoe ideh Makkah, po keunoe niko. Hana troh 12 jeuem ka watée ilop mata uroe inoe, buka aju hana peue-peue niko. Beginilah kira-kira dalam aturan tersebut. Meunyoe nan, inilah nyang kheun bék bak gampông taduek lé tanyoe pajoh breueh, pakat jak pajoh gandom niko. Hana gét bijaksana kheun kon salah niko. Pakon gét that pajoh gandom niko, hana keunong kira-kira gula, hana le that peue nyoe, man buet dina awak pajoh gandom mantong na peunyakét gula. Datéh that jai peunyakét kencing manéh tu, taubah keudeh. Panyang that proses niko. Tanoh nyang kana jeuet pula gandom, payah pula laén, payah ubah lé lahan. Alat traktor nyang kana payah ubah, kemudian bijéh payah li mandum. Maka semuanya teknik kerja payah ubah mandum. Treb. Nyang keujeuet, antai troh u Aceh pakat pajoh gandom, han gét lagot neukat nyan niko. Pakon? Ureuëng hai mé niko beuoi niko. Maka lam hai nyoe, meunyoe geutanyoe woe luwa nanggroe, bék pakat pajoh makanan jasmani atra luwa nanggroe, bék pakat bri keu ureuëng Aceh makanan rohani atra luwa nanggroe niko. Peue cit pajoh nyan jok mantong niko, kareuna nyoe pih hana salah. Padit takaran. Bak Hanafi peuet macam, bak Syafi'i leubeh nibak peuet jeuet boh breueh. Padit takaran sa'an. Sa' itu makna bahasa Nabi niko, bahasa Arab. Padit sa'. Dalam mazhab Syafi'i sa'an dubnoe ukuran. Dalam mazhab Hanafi saboh sa' dubnoe ukuran niko. Aneh niko. Pakon aneh? Inilah tempat ijtihad. Karena kon huköm qat'i. Padit sa' niko. Geutanyoe kheun sigantang. Ataupun geutanyoe kheun siré teungoh niko. Nyoe bervariasi niko. Sigantang, siré teungoh di na le, kadang-kadang aré ubit, kadang-kadang aré rayeuk niko. Sehingga dalam kitab geutuléh deungon bahasa nyang leubeh teupat, leubeh mudah, leubeh singkat. Hana geukheun padit aré, hana geukheun padit gantang, geukheun padit kilo, Teungku. Karena meunyoe kilo ban saboh donya sadub 10 on, Teungku. Lam basa kitab geukheun teuk gharama. Gharama itu on makna jih. Dalam mazhab Syafi'i, wajéb zakeuet fitrah breueh saboh sa' kira-kira padit? 2750. 2750 gharama. Jadi nyang aré-aré jih, Teungku. Makna 2750 gharama, 2750 gram. Sama dengan 2 kilo 7 on siteungoh. Saré, meunyoe aré trieng ka seb, Teungku. Meunyoe aré ubit lom pakri, han seb, Teungku. Meunyoe nan padit ukuran fitrah, 2 kilo 7 on siteungoh, Teungku. Saré teungoh, saré teungoh di Aceh 9 boh mok, nyang biasa 18, 2 kilo 4 on, Teungku. Nyoe kacok nyang muktamad, Teungku. Bék pike-pike ateueh peundapat adalah saboh jamaah, Teungku. Paham ateueh paham aksarun, Teungku. Meunyoe nan bak geutanyoe pakri, lam kitab Jawa geutuléh, yaitu arba'ati hafadat yoh basa Arab. Basa ureuëng Aceh, peuet boh ceukung ureuëng nyang seudang. Kon peuet boh reugam, Teungku. Ureuëng seudang, bék raya that paleuet, bék halôh that paleuet. Peuet boh ceukung peunoh-peunoh, nyan kira-kira jih saré teungoh leubeh bék. Meunyoe meunan, meunyoe 2 kilo 7 on siteungoh, meunyoe kira-kira saré teungoh, 16 on tamah 8 on, 2 kilo 4 on. Meunyoe dua aré, 16 on tamah 16 on, 3 kilo 2 on. Keumudian meunyoe 2 kilo 7 on siteungoh sama dengan jih saré teungoh leubeh, dua aré han troh. Padit tabri zakeuet, itulah ukuran nyang ka geusimpul lé ureuëng peugét kitab dengan bahasa nyang mudah. Dalam kitab tersebut geusimpul dengan bahasa gharama. Meunyoe nan, bak Syafi'i peue tabri keu zakeuet fitrah, breueh. Padit, 2 kilo 7 on siteungoh. Tacok breueh 2 kilo 7 on siteungoh, taci sukat padit aré. Hana troh saré, Teungku. Ka jeuet cit, Teungku, hana troh saré bék keunan, Teungku. Anta tasukat pakri, dua aré ka nyoe, ka keudua aré, Teungku. Ka dua aré, ka keudua aré, Teungku. Pakon? Karena aré itu takaran, Teungku. Aré jameun geupeugét bak trieng. Aré jameun geupeugét kira-kira bak seukée geupeuet. Aré jameun geupeugét juga lagée bicara bak trieng. Meunyoe trieng rayeuk atot, teuntée geukoh sadub jih. Trieng nyang ubit teuk batot sama dengan jih niet lom, Teungku. Meunyoe meunan adalah ukuran 2 kilo 7 on, tacok tapeuék 2 kilo 7 on. Meunyoe breueh nyan kira-kira jih halôh bacut, ngon breueh nyan gasa bacut, biasa jih bervariasi ék. Tacok breueh siaré siteungoh, nyang breueh halôh ci timang, tatimang. Cok breueh dua aré siaré siteungoh, nyang breueh gasa ci timang. Na beda wék, Teungku. Meunyoe meunan adalah nyang takaran umum, bi fitrah breueh ngon takaran kilogram. Hana asai laén, Teungku. Leubeh jeuet, kureueng nyang han cukup. Kemudian dalam mazhab Syafi'i, kali bicara juga, han jeuet jiôh yum. Lagée ada bicara meunoe, Teungku. Kesimpulan geutanyoe Aceh, peue atra tabi keu fitrah, breueh. Jeuet jiôh yum péng, han. Padit taboh keu fitrah, sidroe ateueh, 2 kilo 7 on siteungoh. Takali teuk padit. Alih beu-o lôn mé breueh. Takali teuk kira-kira péng. 2 kilo 7 on siteungoh meunyoe tapeugét keu péng padit. Sekian 15 ribée atau 14 ribée. Sama dengan tacok péng 14 ribée tajok, Teungku. Cocok yum péng ngon ukuran breueh 2 kilo 7 on siteungoh. Ék ka jeuet ngui? Han. Ateueh Syafi'i, Teungku. Pakon han jeuet ngui bak Syafi'i? Kon hana sadub ngon yum breueh. Karena di Syafi'i han jeuet jok yum. Han jeuet jok yum, Teungku, jok benda. Meunyoe meunan bék ilée nyang 14 ribée sidroe, 100 ribée tajok sidroe pakri. Han jeuet. Kon karena hana lom seb, han jeuet jok yum nyang bak lôn kheun Syafi'i. Pakri cit ka jok adalah benda. Sudah. Alih keu Hanafi, Teungku. Imam Hanafi, droeneuh nyan jeuet boh satu daripada peuet. Apabila beu-o teutamé, nyang phon di gohlom taneuk peugét ukoran nyan padit takaran 1 sa' bak Hanafi. 1 sa' bak Hanafi 3800 gharama geutuléh. 3800 gram. 3800 gram, 3 kilo 8 on Teungku. Bunoe 2 kilo 7 on siteungoh Teungku. Hinoe 3 kilo 8 on Teungku. Sama dengan di jih 1 kilo siteungoh on leubeh le sa' bandeng bak Hanafi. Meunyoe meunan di Imam Hanafi padit saboh sa', 3 kilo 8 on. Meunyoe nan balek, tamé ti tanyoe yuem breueh 3 kilo 8 on. Nyak seb. 3 kilo 8 on yuem breueh tajok, bék 2 kilo 7 on. Hanjeuet cit Teungku. Pakon keu jih hanjeuet? Kareuna di Hanafi laén nibak peuet macam breueh hanjeuet. Harôh peuet macam nyang jeuet bi nyan Teungku. Meunyoe nan padit takaran bak Hanafi, 3 kilo 8 on. Peue atra tabri peuet macam, keuruma udeb, keuruma tho, syair, zabib. Peukeurjaan nyang beurlaku bak geutanyoe Teungku, breueh hana tamé, péng tamé. Padit mé péng, padit lôn jok péng Teungku, ata kira aju padit yuem breueh tanyoe Teungku. Dumnoe yuem breueh sama dengan geukali dumnoe jeuet keu péng Teungku. Apakah barang nyang ka tajok ateueh Syafi'i jeuet? Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Kareuna bak Syafi'i hanjeuet yuem. Taminah, lôn hana lôn dong bak Syafi'i. Lôn taklid Imam Hanafi nyang jeuet jok yuem Teungku. Jeuet? Hanjeuet. Kon hanjeuet jok yuem di droeneuh nyan. Kareuna kon yuem breueh bak Syafi'i Teungku. Yuem peue cit? Yuem boh rutab, atawa yuem boh tamar, atawa yuem boh syair, atawa yuem boh zabib. Rutab, syair, zabib jareueng takalon di Aceh. Nyang kalem takalon adalah tamar, boh keurma Teungku. Nyang menjelang buleuen nyoe ka itamong keurma Teungku. Meunyoe nan padit kira-kira 3 kilo 8 on keurma Teungku. Padit 1 kilo keurma. Dinoe 3 kilo 8 takali duna, nyang na tamé péng Teungku. Padit keurma Teungku. Keurma itu bervariasi, na mutu tinggi, na mutu rendah. Keurma nyang troh keu geutanyoe Aceh nyang pasaran jih, nyoe keurma buangan di Meukah Teungku. Pat mantong imeukat keurma, teutroh keudeh halal ikheun. Ubé ék pajoh, pajoh jok Teungku. Hana ikheun. Ban tacok tingkat watèe bakri, wahid halal, isnen haram ikheun. Sineuk jeuet pajoh, asai dua neuk hareuem jicok Teungku. Ibi sineuk tok Teungku. Adakala ajwaf, adakala kira-kira kon ajwaf Teungku. Bakri cit adalah sukari Teungku. Meunyoe nan, meu peunan keurma, keurma seudang tacok, kon breueh ramus, kon breueh kira-kira bicah kulét. Breueh seudang Teungku. Peue atra breueh seudang, peue atra keurma seudang, sukari Teungku. Padit yuem keurma sukari 1 kilo, 1 kilo adalah 20 rial Teungku. Padit 1 rial adalah 4.000, sama dengan 1 kilo adalah 20 rial, 80.000 1 kilo. 1 kilo 80.000. 3 kilo, 3 kali 8, 240. 8 kali kira-kira jih 4, 4, 32. 280 Teungku. 280 tamah kira-kira jih 8 kali 4, 32. Jadi jeuet kali mantong nyan Teungku. Meunyoe jumlah kira-kira 3 kali 8, 240, 300 sekian sidroe Teungku. Mé péng malam uroe raya, ilôn Hanafi lôn jok bakri. Cok péng 320 sekian, nyoe takheun lôn. Jak that lagée, ilôn lôn dong bak Hanafi Teungku. Karena di Hanafi hanjeuet boh peulaén. Boh atra nyan meunyoe alih keu yuem, yuem nyan Teungku. Nyoe nan taboh teuk péng. Tanyong bak Syafi'i, jeuet ngui? Han. Ilôn lôn dong bak Hanafi, jeuet ngui? Hana sép. Ateueh Syafi'i han lagot kareuna hanjeuet boh péng, ateueh Hanafi han sép kareuna kon duek nan yuem Teungku. Sama dengan fitrah nyang ka tamé keu peue jeuet kah? Inilah persoalan Teungku. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, bék tadeungoe gah bak Hanafi jeuet boh yuem. Yuem peue jeuet boh bak Hanafi, kon yuem breueh, yuem atra droe keu Teungku. Peue atra droe keu Hanafi, peuet macam, rutabin, sya'irin, tamarin, zabibin. Karena lam bahasa Nabi, min rutabin, min tamarin, min sya'irin, min zabibin Teungku. Peuet macam, leubeh bak peuet han sah. Taboh nyang kon peuet macam bak Hanafi, han sah. Meunyoe nan satu daripada peuet jeuet boh. Apabila taboh satu daripada peuet jeuet, adakala tamé barang, adakala tatijik péng teungku. Lôn beu lôn mé keurma 3 kilo 8 on. 10 tu 38 kilo tamé teungku. Hai tamé teungku 38 kilo teungku. Saboh umpang rayeuk teungku. Beu tamé bakli, meunyoe sidroe 320, cuba kali. Thon nyang ka likot nyoe kira-kira jih 20 rial sikilo, rial mantong 4 ribèe, sama dengan sikilo 80 ribèe. 3 kilo, 3 kali 8, 240. 8 on, 8 kali 4, 32. 280 tamah 32 ribèe, sama dengan 312 ribèe per satu urang. Tatem mé, gét lôn bloe breueh lewat 380, dua boh sak ka meuteumé, saboh rumoh seb. Pakon jih galak that mé niko. Nyan ban troh bak tingkat nyan, oh, hana jadeh niko imum. Pakri cit kumé breueh mantong. Ya cok niko.